Ruth i cih pen Moab mi hi in ah, Moab i cihte pen Mangkangte in ah Moabites ci in ah, Moabite i cihte pen Lot a kicipa Abraham zui a, a zi a nunghekna lama cikhuam a suah khit cianga a tanute tawh lum a, a tanute tawh ta a neipa i a khanggui pen Moabite kici hi. Tuate gui in ah Pasian i gui sungah kisim lo in ah Israel-te i gal, Judah-te i gal tengkhawm napi un ah a kisimsim a kidodote nam sungah kihel hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Ruth tangthu tungtawn in ah tha tawm khat la leng uh ding. Hih Ruth tangthu ka deihna san hong sim ni a, tangthu a tom in ah hong gen nuam ing. Ruth a lian 1na a neu 16na ah, 17, 18 ciang sim ning. Ahi hangin Ruth in, nang kong nusiat nading ahi a, nang zuihna panin ka ciah kik nading ahi zongin hong cici nawn kei in. Bang hang hiam cih leh na paina ah ka pai ding a, na giahna ah ka giak ding hi. Na mite keima mi hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Na sihna si-in ka kivui ding hi. Sihna cih loh buang thudang hangin nang kong nusiat tak leh Pasian in kei hong dawm kei ta hen, ci hi. Tua ciangin Naomi in amah a zuih ding a lungsim a khentatna a muh ciangin bangmah ci nawn lo hi. Topa in ah i sim a kammal eite a dia thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ka lungsim ah a thulu ding danin ka deih in ah hamsiatna pan hamphatna ah, kamsiatna pan kamphatna ah, samsiatna pan thupha ah cih tawh gen nuam ing. Hih tangthu a paidan tawm khat en lehang, Elimelek a kicipa Judah nam suan le khak sung pan tua pan ah zi hong nei hi, Naomi hi. Ahi zongin Judah gam Bethlehem khua Ephrath ah a teng, Jesu suahna khua lian ah a tengte uh hi in ah, kial hong tung hi. Haksatna lianpi in a gam uh hong nawk ciangin ah a pa hong ngaihsun ahi ve. Bang bai zongin ah Moab gam ah kial tung lo ci ve aw. Va pai leng hoih vente aw ci-in ah a tate gel Mahlon le Khilion tawh, Khilion le Mahlon tawh, a tapate gel tawh, a zi tawh pai uh. A tate nopsak zawk nang, a zi a tate a vak zawh zawk nang ngaihsun in ah gamdang namdang minamdangte lak a tung a ve ei dan e. A gam ngai lo hi lo, a gam ut lo hi lo, a gam haksa lua. Ahih manin ah mi gam mi lei a va tung ahi ve. Hih Elimelek-te innkuan pen, a innkuan kilamdan pen Pasian thei mahmah innkuan, Pasian zahtak innkuan, Pasian a thupisak innkuan bel hi napi in ah, ahi hanga a nuntakna uah haksatna hong tun takteh amau hoihsak ahi, an om inteh, an tam inteh cihna lam a ngakha ahi ve. Khatveivei i nuntakna sungah zong Pasian um, thu zong ngente ahi ciang khat Pasian zong muang kisa hi napi hangin ah, Pasian in a deih takpi mah hiam cih telcian lopi in ah i kalsuan khakna om thei ahi ve. I paikhialh khakna om thei ahi ve. Lawhcing ding kisa a i sepkhak om thei, i bawlkhak om thei ve. Elimelek zong a innkuan nuamsa hen, ka tate gilkial ding, ka zi i nik le puan, a silh le ten takpi mi a bang a silh zawh loh ding phal keng ci mah a, a hanciampih ahi ve. A tunna gam leitang uah upmawh lohpi a, a pa uh si, a tapa uh zawng si, a nau zawng si kik. A sih ma deuh in a bel zi hong nei man uh. Mi gam mi lei va tung ta uh hi takteh bang hong piang hiam cih leh, tua gam mite tawh hong kingai hi pah lel e. U Chin Tha, U Chin Ngi e, lamdang lo. Kalate tawh na kikholhkholh le Kalate tawh kingai ding a man e. Kawlte tawh message na kikhakkhak le Kawlte na pasal suak ding hi lel e, a man e. Ahi e. Na om kei le san ve. Kiho kiho amah zong, amah tua Moab mite lak tung ta hi cia, Moab mite lak a tun cianga Moabte mawngmawng zia la thei lo ding i aw cih bang om thei nawn lo ve. Hong vel ngawp in ka hi cih bang om thei nawn lo ve. Hong thong ngawp tuk hi cih bang om thei nawn lo. A mi gam mi le a tung ta hi cia, a tate un ah, i a nungakte hoihsa ta hi cianga, amau zong bang bai zong a cin ah, a tapa uh zong amah lon in ah Ruth hong tenpih. Hiron in ah Orpah hong tenpih. Mo khat tuang nei, nuam mahmah a innkuan vua, nuam ei guai tu-in ah innkuan kibehlap ci. A Naomi le Elimelek bang nuam a sak kei laitak vua, Elimelek a cina in si hiau. Naomi in thuak haksa mahmah, a pasal om nawn lo pen. U aw, hih gam hih lei ah nang tawh loin an a om zongin, nik le puan a kicing zongin, inn le lo a nuam zongin, ken nuamsa ding ka hiam cih hi mawk. Tua hi lo a tapate gel hong si lailai. A lametna khempeuh a vekah kisek ahi. Nuntakna sungah e aw, Pasian neih lo innkuan hi lo hi teh. Pasian nei ahi hang bang piang, a inn sungah natna hi lo, sihna tawh nasakna nasia taka tung ahi ve le. Mi gam mi lei ah va meigong ahi ve le. A kem ding a pasal si, a kem ding a lamet penpen a tate gel si. A neih lai khawngin nuam kha ve, tun bel pasal taktak hi ta ngei, ta nei ta ngei, ta pasal nei ta ngei, ci ve, angtang ve. Naomi in zong bel tun bel ka pasal in hong khul nawn buang ken ci ei, Zomite dan in tuat leng e maw. Hong khul nawn buang ken ci ei, te tuna bel khamuang ta ngei, khat bek hi nawn lo, nih hi ta ei ci lai-a, a pasal la si, a tate gel la si, a lametna khempeuh kisia. Mi gam mi lei a behte a om lohna, a tanaute a om lohna, a innkuanpih a melte a om lohna munah amah kiang va kitung a va le. Lungleng khuangai khasia taka va tung ahi va le. Pasian nangawn tung khasia zo ahi ve. Khat veivei nuntakna pen Malaysia khawng tung in ah, gam thumna khawng, i gam ahi lo khawng tung in ah, nuntak nuam zaw ding cih ngaihsutna bel hi sam e. Ahi hang sina tawh lamet loh teng tuak a, sih le man tuak a, lunglen khuangai in a sin kha mi tampi om e. Nang na pa nai kei le nang hampha e. Mi tampi lungsimna a om om ahi ve. Pasian mah a ngawh nuam liang mi tampi om ahi ve. Haksatna i tuah ciang lungkham huai mahmah e. A tua bek hi lo. Lamet beinu nuntakna, Naomi nuntakna, lamet beinu nuntakna pen a mote gel bang gen hiam cih leh, ciahta un ci. Ciahta vo. Na nih un paikhia ta vo, ken ta nei nawn kei ning ei. No a ding bangmah hong piang nawn kei inteh, kei sung panin ta a tu mah in pasal nei leng zong, suak le zong ngak thei nawn kei, ahi thei ding om nawn kei. Kei ah na lamet uh bei ta ei, ciah vo a cih takteh, na sa mahmah mote in zong, khitui naptui tawh om lai-a, bangmah zong khat nu pen in hi mai mah tawh. Orpah in ah, nu, hong na maisak o maw? A ciah na hi ta mai ning maw ci, nam ngen ngut, kawi ngen ngut ciahsan hi ci. Na ciah mah ding hi, kisuang kei o, kisuang kei o, pai o. Ruth kiangah zong, ciah o Ruth, pai ta o, na nuntak mailam pasal khat nei o, nuamsa o ci. En leucin Naomi nuntakna a khasiat huai dan. Ahi hangin ah maw, Pasian tung nangawn a khasiat lai-in ah a lungsim a hoih dan na mu kha uh hia? Gamdang mi tua numei tegel, a tate lamen a, amah ta, a tate ngai-a, ama kiang a tung tegel kiangah na nuntakna na mailam ding a hoih pen no a dingin ah kei tung pan piang nawn lo ding ahih takteh a nuam pen ding nuntakna zuan kik ta un. Kei tawh na nuntakna nuam zo kei inteh ci ngam ahi ve leh. Nong taisan khak vua long samsia ding. Ka kiang nai-ah kei thu lo a pasal nei thei lo ding. Ka mo hi khin no ci lala lo. A mailam ding mi a dia hoih pen ngaihsutsak. Amen. Lungsim hoih ci sin ua le. Naomi a lungsim a hoih dan aw. Akzat pen a tapzan pen laitakin mi a ding ahih leh a hoih pen gelsak hi ei. Hampha ding, thupha ngah ding, a nung cianga Pasian in thupha piak a hehdep ding mite nuntakna sungah e, a hoih mahmah lungtang om e a sungah. Tua lungtang na neih theih nadin Jesu na neih takpi kisam e. Amen. Halleluiah. Amen a ci teng tungah Pasian thupha pia ta e. Cih dan khat ka bawl kei le no pawl amen pia pha kei maw cina. Lengla sia khat khawng hi leh amen khawng ci kei di bia cina. Ken hong thei lua e. Tua dan mah hi lele koi pawl koi pawl ah maw. Sia Kam Hau Kek zong a pawlpi a bangzah ta hun a zang zong a pawlpi ten tua nong setsan dan pian mah ua hi lele. Sia Thong Note, Sia Do Khupte tua mah hi lele a pawlpite kua maw. Sia Mung Tawngte khawng tua mah hi lele. Ahi ang a lengla thak khat khawng om leh amau zong ha! Ci sia sia se. Ei tawh kibang ci sin ua le. Ei sen sang zaw deuh ding tua kipan. Lum yo yi maw koi cia ya ua. Mi deidan thei lo ding. Upa pate khawng maw. Amen cia makai ding e lawmlawm sa. Tu meuhmah mawk ci bawm thei lo ve. Amen khawng na cia. Sia nu bang pel amen cia na makai setset sam ve. A nung na zui setset bang sam ve nu cin. Kimai ngam man hi a. Amen na ci keu zaw ka gen ding khempeuh gen veve ni lau vet kei bang. Lungsim hoih hi ei. En vo hi tengah Ruth in bang gen hiam cihleh a hampha ding nu lungtang pen tuni numeite hi ta le pasalte na i matkhak ding dei. Khi Ruth in a bang gen hiam cihleh Naomi kiangah ong cici nawn ken ci zen ahi ve. Amen. A ngah nading khat zong om lo, a lamet ding khat zong om lo, ama gim nading vive, ama sum nading vive, ama bai nading, ama kepcin an vak ding ngaknu kiangah bang ci? A paikhia ding hong sawlsawl nawn ken ci mawk ahi ve. Bang hangin it, hehpih, khual, a lungsim in ah Naomi pen ngai bek hi lo in ah hehpih in ah khual ngeungau. A it mahmah a si a pasal pen bawl thei nawn lo hi ciah, a nu dam lai, a pa zong dam hi leh bawl nuam hi a, a pa zong bawlsak thei nawn lo hi ciangah a nu bekbek kem ding cih Pasian itna lungtang tawh a nu it mawk ahi ve. Mi a dingte aw, itna lungsim taktak nei e. Nupa ki-it taktak cih khawng zong hampha, unau ki-it taktak cih khawng zong hampha e. Pawlpi sung cih khawng zong a ki-it taktak cihte hampha e. Jesu tawh a ki-it kha taktakte zong hampha e. Nuntakna zong bang thupi hiam cih leh tua lungtang e, a sum ngam lungtang. Ei Zomite sungah bang ahi a, teek le mo ahi ta ve vua a nih un. Naomi le Ruth pen teek le mo ahi ve. Ei a i teek le i mote bang ahi a, Manchester le Chelsea mahmah bang vatvat kei. Kivat vatvat kei maw. Mawk peuhmah Bruce Lee le Chenglong mahmah bang kei mawk ahi cia ei a te pen. Hi pha lo sa me mate. Ka teeknu bel a, tua bang khawng cici kei vo, no hi leu cun thuak zo kei dek suai nu cei. Ni khat zong thuak zo kei nu cei hi lai ve. Kei ka hi a tu tan ta ka om hi za zen ahi ve. Ei a bel a mo leu le a teeknu leu nan ka mo bel dawi sia hana hang. Ai, sang kam kei khawi leng zong hi zan gilo kente ci mawk leng mawk, kiphat dante men na se luai mawk hi na. Tua nga kilem lo i cia thupha tawm mahmah e. Teek in zong mo pen bel ai leh bang hi a, a tapa it banga hong itte thupha hong om ding e. Amen. Mo in zong a pasal a it banga a nu a itte. Amen. Thupha om ngiat e. Ka laisai. Bang ci ahi? Bang hang hiam cih leh na paina ka pai ding. Amen. Na paina pai ding ci mawk ahi ve. Na giahna ka giak ding ci ahi ve. Na mite ka mi hi ding, na Pasian ka Pasian hi ding. Nang le kei khat hi ta hang, kitaisan dek lo ding. Sihna in hong khen loh buang aw. Nang kong nusiat tak leh Pasian in kei hong dawm kei hen ci zen ve. Amen. ama dingin metna om lo, nikthak puanthak a pia dih lo, pasal a pia thei dingin awl lo. Ahi zong a gim mahmah nading tavuanpi khat pen gim nadingin tuat dek lo. It ahih cianga, ngailua ahih cianga, nu aw, tua bang ci nawn ken. Bang hangin a keima ciah dong sawlsawl na hiam? Ken nang hong ngailua ing a ci ai vale. Halleluiah. Itna om taktak le aw, veina, thuakzawhna, ngaihnate khang ngiat e. Amen. Kikhen ding ut vet lo. Tua ahih manin ah Naomi in bang ci? A lungsimah amah zuih ding a khentatna a muh takteh tua kipanin ah ci nawn lo hi ci mawk ai. Amen. Lawm kingai cih khong, na innkuante ka innkuan hi ding hi. Na nu na pa ka nu ka pa hi ding hi. Na sanggamte ka sanggam hi ding hi hong kicihsak leng nuam mahmah ding dan ahi maw? Na sanggamnu bel en thei lo ka hi cih khang hi pah pian. Nong tampau khak a le ken deih lo ka hi cih khang hi pian maw? Ken a vuakat lak pheisa a mo thak cih khong tam e. Nang kong thuak zawh zenzen a ken na nu thuak zawh sawm lo ka hi cih khawng hi mawk hi na. A taktak a pen mo thak cih pen hih Ruth dan ding e. Amen. Halleluiah. A pasal hi lo lai hi vio. A teeknu hi vio tua a kampauna. Pasian a lung a kim dan ding, Naomi a lung a kim dan ding, guai thupha i cihna munah e. I nu i pa a lungkim mahmahna munah thupha om e. Pasian a lungkim mahmahna munah Pasian thupha om e. Pasian thupha na deih taktak le Pasian lungkim mahmah nading nuntakna kisam e. Kelta banga, kelta suakcil banga ping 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 sa tai kei. Aisa banga pheivak kei in thupha namkim deih cih khawng. Tua bel a deih hi cin a hiang hong pai lo ding e. I deih khempeuh kingah hi kei ven. Mataw. Khat panah hau mahmah, khuasung vua hau mahmah, mi hau mahmah, mawtaw li le nga nei khat om inah, khuanawl a teng daipampa khat va hawh inah, Pa Kham, nang a kihausak mahmah, kei deih zah zong nei nai bek kei teh a ci dan. Ziau le lamah. Kei deih zah nei nai kei teh ci ziau. Ama deih zah neisa zo nai, hausa nai lo hi lai ve. Amah zawng lua kisa ci pek buk sungah om inah, mi thusim ngiat nai lo hi mawk zen sa. Na kiphatsak dih ven maw taw. Tua lungtangin thupha ngah lo ding e. Thupha ngah ding lungtang om e. Amen. A hampha ding lungtang om e. Amen. Tuni a na thuakna cihte pen maw, na lungtang a man nak leh khatveite na thupha ngah nang hi lel e. Na nuntak a man nak leh na thupha ngah nading e. Halleluiah. Orpah i cih dena Chileon i a zi pen a tangthu mang ahi ve. Tangthu bei ahi ve. Bang sem kitel zo nawn lo. Bang bawl kitel zo nawn lo. Bang hiam cih leh Naomi tawh kikhawl nawn lo i cia tangthu bei hi lel e. Pasian minu ahi, Pasian in tangthu a atpih ding Naomi tawh kigamla lian ahih cianga a tangthu bei. A iang Ruth cianga pen tua Pasian a it, tua Naomi pen sihpih ngam ahih cianga tun tangthu at dinga Pasian in samitna a pansak hi ta hi. Halleluiah. Citak mahmah in a monun a innpinu a muh takteh, Judah gamah hong tung uh in, Bethlehem ah hong tung kik uh in ah, a tun lian uh a le mangbu at hun tawh kituak in ah, a tun ciang uh a khuapite in thei nawn lo a nat dan ding Naomi. Naomi a khiatna pen thupha ngah ahi ve le. A hampha ahi ve. Ahi hanga amah pen bang, a mel nangawn kikhel. Lungkham lua, dahna tawh kidim lua ahi cia, a mel a ciahsa kikhel mang ahi cia, mite in en in ah, Naomi mah hi lai hi aw lo. Naomi ci fi aw. A monu ci fi aw. Moab mite numei khat, a monu khat tawh a pasal si ci hi. A tate gel hi. Tate gel si ci hi. Nupi pawlkhat bang kikum kei ding he. Nang bang hang hi na om a ci bang bang. Nupi tia pian a hang suh zong pong mawk he. Thei khang mate. Ken bel Pasian in a sat dan in ngaihsia ding he. Kithei kha mawk mah inteh mate, en ve vua, en ve vua, Pasian mi hi na, ia dawi piate khawng tenpih ahi lo ding, ahi lo ding hi zen. A hang tuamtuam. Mi mawh zong namte veve a hang mu lele maw. Naomi na hiam a cih cianga, Naomi hong ci nawn kei un ci. Naomi hong ci nawn kei un. Naomi cih dingin zong ka min hong lo nawn kei un. Ka min pen kha mahmah, ka nuntakna kha mahmah khin a teh, Mara, Mara hong ci. Mara cih pen kha cih. A min nangawn a man laih ahi. Ka nuntakna kha lua, Pasian in kei thu hong hilh hi. Nuntakna nuamsa lo ngeungau mi tampi om thei. Teel thei hi leh hih dinmun teel het kei ning a ci mi tampi om thei. Naomi in teel kei a nuntakna. Ahi hang Pasian in maw, amah tawh na sem nuam. Amen. Tua Moab numei, Pasian thei lo nu, Pasian nei lo minam ahi nu pen, Pasian neite inn sung hong tun teh, Pasian ngaih a cia ngai, Pasian neih a cia nei in, Pasian innkuan sung hong lut taktak Ruth a thupit dan ngaihsun vo hiah. Tapidaw sungah i om veve, biakna sungah i om veve, Pasian thu zui i hih veve, a kician sinsen a Pasian i zuih ding a thupit dan. Amen. Hih nu a dingin bang hangin hih zah in ah Naomi it zo hiam cih leh, Pasian man kha hi ve le. Halleluiah. Pasian tel kha hi ve le. Na Pasian ka Pasian hi ding ci ngiat mawk hi ven. Halleluiah. Amen. Ei a tua bang hi kei. Ei a pen maw, tutu hong pausak ding hi leh phungzite kiang, lutolte kiangah zong va pai mai a mata. Nambat bangzah thu leng a hoih tam cia a dong Kawlgam bang hi leh tam mai ding hi veng aw. Pasian nasemte kiang khawngah the nambat a dong mi tampi om hi. Tutu nambat i veng i paam khawngah zong za zel hang. Pastor pawlkhat a pawlpi mite tawh tutu nambat bangzah thu ding ci kikum in, kei a nunga pen mang thu lai o ci zen a. Tua pen pai lo ding hi maw ci, thu lai, thu lai ci. Ei pawl pen Pasian ah hi sinsen lo e. Hi sinsen lo ci sin vua le. Hi sinsen ning e, na a hi sinsen ve el lawm e. Ruth pen hi sinsen e. Hi sitset e. Ngai sitset, it sitset e. Miten dawi bia nu a ci hang, aman dawi bia lo, Pasian bia. Tua Naomi hangah amah a nuntak hong kikhel khin ta. Bethlehem hong tun takteh Naomi in bang ci hi? Pasal kong guat ding a tavuan kilawm hi lo hiam a cih takteh, ka pasal bel na tapa bel hi sam ven, si khin ahih takteh eite gel kisaisai nawn kei ni ci lo hi. I tah hen ci mawk ahi ve. Halleluiah. Nu le paten zong Pasian nei ding, tate i mailam ding zong, a zi a pasal ding cih khawng zong lunghihmawhpih thei ding e. Amen. A eima kudai in Pasian la nei lo. Ei zong i pasal neih lai-a nu le pa thumang lo a, i a zukham pen khat tawh a tai veva khawng pen i tate kiangah tua ci thei lo ding. Om thei lo e. Nang thumang loin na tate pen a na thumangsak nuam cih mawk pen, na tate pen na sa mahmah sam ding hi ven. Tua ciang nang zong mi kician na hi ding, na tate hun ciangah zong nang kician taka a gen thei mi hi ding. Halleluiah. Amen. Pasal na neih ding hoih inteh cih takteh hi hen ci. Tuate lo va kuan ning, ansang va tawm ning nu aw ci mawk hi. Hong en sin vua hi, hoih tak. Thadah lo ding ci vua. Thadah pen Zomite tangthu ah dahpa pana hong pai hi in, dah pana hong pai hi in, thadah, dahpa ahi ve. Dahpa i a pu min pen Thadah ahi ve, a pu min maw. Thadah a kici putek khat om in, tapa khat a neih leh dahpa suak ahi ve. Um lai nute pawlkhat in. Thadah. Numei thadah cih khong zi in nei kha vua. No le no tuisa kibuak hi lel uh ci tangvalte. Pasian thupha tawh kei bang sianu pen zing tunga an huan teng, meh huan teng, naupangte an ding teng, sun tawntung ngiahzi a tak a bang a kuang a keu a kipan a puan sawm a kipan kipei kei. Khat veivei bel nasem khong nei leng ci thei sa mah. Abraham bangin Topa ka cih ding no ut uh a leh nasem khong nei leng a ci pian dan a. Man veve tua zong maw. Ahi zong na kizen hi mawk ahi ve. Halleluiah. Kizen sa mawk ahi ve kei bang. Mi kizente pen thadah lo hi mimi e. Thadah mahmah in kizen kici leh nui siaisiai si khong. Nui ngam huai lo tuate. Pawlkhat ten ci e. Tun bel nungak lai cianga lup man hun lai zazen. Tawldam theih hun lai. Pasal nei leng i sep loh phamawh ding ci deh ve. Na nungak lai mah pana na sep kei leh pasal neite uangsan semsem ding hi ei tua pen. Lakha kei un aw. A nungak lai-a a bom mi sungten nangawn, a nik sungten nangawn sawp lote lakha het kei un. Hong thadah semsem ding e. A bel kisam e. Ruth in bang ci hi Naomi kiangah, an va tawm ning, an sang va tawm ning. A sawl ahi a, hi lo. Va sem ning ci e. Amen. Ei a bang ahi a, kuang sawp o ci, sawp kei ning hi lai. Na puan nin teng tam mahmah ta ei, diah o ci, diah kei ning hi lai. An khalau na mek phei o, mek man lo tua nangawn zong. Phong en ni lel mawk kei sa. A kua tawh kio hiam ci leng lai hi lo, hata khat khawngin tua tawh a nuinui mi hai banga nuinui hi mai ta. Tua hi cianga bang a hiam ci leh Naomi in a, Ruth in a Naomi kiangah na hong semsak in cia siau liang hi ve guai. Halleluiah. Vaikuan nuam kei. Kua a ding a tengnu nik hoih puan hoih guan nuam a vele. Amen. Halleluiah. Nu le pa thadawn nuam, nu le pa tungah thupha bawl nuam, tekte tungah thupha bawl nuam a kizen nuam numei, kizen nuam maktang zang cih khawng kuan pakta lo mawk ding. Amen. A va kuana le a tanaute lo khatah Boaz a kicipa lo a va kuana le Boaz in na mu e. Tangval teng kaikhawm pai, Boaz a pil dan maw. Tangval teng sam pai ve. Amah Ruth pen a mel hoih ci mawk ai ve. A tha khawng hoih in a, a mel hi heuhau kei ci mawk ai ve. Ngaih bang mawk ai cianga tangval teng khawm pah ci a khiatna thei lo nute maw. Tangval teng warning pia ci ai ve le. Ruth khelbawl thei lo ding, ciamnuih zanzan thei lo ding, no thopthop thei lo ding a cih leh tangval pua le, kham pah lian ai ve. Ruth kiangah hoihtak sem aw, hoihtakin ah an sangte tawm aw, lo dangah pai nawn ken maw. Amen. En vo, Boaz in lo dang pai nawn ken ci ta hi ve. Mun dangah pai ken maw, mi nong simmawh inteh. Hih nasem numeite tawh kikhawl den in maw, ka kiang nai-ah om o maw ci. Halleluiah. Bang gen hiam cih leh, hiah na ngai vua, thupi mahmah. Ruth, nang pen na thu ken za khin ta. Pasian na it dan, na kamsiat na hamsatna zong za mah ing, ahi hang na tengnu na it dan, na tengnu na khual dan, na tengnu a dinga na nuntakna na ap ngam dan pen maw, kigen zizian, mi khempeuh a thei hi ei tua ci mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. En vo, hih tengah a thupit dan Ruth. Boaz in na tel lua e. Numei thupi hi cih na tel lua e. Numei khuaval het lo na hih lam hong thei ung ci mawk ai. Boaz i cih pen tangval kician mahmah, a khuasung va zong tangval kician, mihau khat, mi neinung khat ai. Inn a ciah tak cianga an seu khat khawng ngah ahih cianga a nu zong na pil veve, bangci a ci a ni ci. Ci ni pen hoih ei, Ka lo ah hong kuan den in hong ci ei nu. Mun dangah pai ken hong ci ei. Tangvalte thu hilh khin ta ing, nang hong no thei lo ding hi ci ei. Hong simmawh thei lo ding hi. Ka nasemte tawh om inla ci-in ah an amau nek bang nesak ei a cih takte. Hoih ei, kithawi o ci leh. Zing ciang kisem sitse lo na puan hoih pen teng tawh. Amah lo a giak ding ci ei ci mawk ai ve. En vo. Lo a giak ding ci ahih manin ah kithawi sitset, kinamtuisak sitset, kisem kicei sitset inla, na puan hoihte, na muk sanzate kinu inla, na mikate hoihtak kinu sitset inla, a an nek khit teh, a lup teh, a lupna va pai in ci mawk ai ve. Ka laisai. Ruth le Naomi a cian kipiakna hi, hi thu ngaihsun vo. Ei khawng hi leng i ci ngam dia? Ci ngam lo ding e, Pasian vai kei ci sun zen ding e. Kha vai kei ci ding e. Lupna lut to ding maw ai ciangah hi ven, vai dang i nawn lo ven. Lupna vai ven. Hi ven khuaval vai. Min sia, min hong dei le min sia. Sorry, sorry, kici kai na na. Ai, ai, lu, lu dan ka na. Naomi in bang ci, lut in ci le lai ven. Ruth in bang ci hi? Nu, kei ka nuntakna tuni dong ka pasal sim loh tawh lum nai lo. Kei amah tawh lum zo lo ding. Ken thudangah kong khual hang, tua vai pen kei i personal, kei i teikha thih ding. Aih ciangin ah, bang vai zong, ken na thu hih vai-ah hong mang zo lo ding ka hi. Khasia het kei aw maw nu, ci dek suai lo. Halleluiah. Halleluiah. Hong mang lo ning ci kithawi mah saisai. Puan hoih ding hoih teng tawh lawp luai zena. Amen. Numeite, ampha dingte maw, amphat nading lampi ah kithawi thei. Hamsia dingte a hamsiatna lampi ah kithawi thei lele. Ruth pen a hamphat nading mun san tawh Boaz a omna lam kithawi e. Halleluiah. A man hi vene. Tua mivom, mivom i cihte mel hoih lo i cihna hi zenzen kina. Tua pate khawng hong hopihpih na nangte, kithaithai hi na. A muh theihtheih ding khang a, na cihcih na i ciang a tawpnate a pai hi lele. Tua lam na kithawi ve cin nang. A tua himhim pan na kikem inla a muh loh ding ta in na pai lecin cikte hong mu tuan ding ahi a. Tua i ciangah na kithawithawina lamah a fall ding hi lele. Na kithawithawina lamah a lawhcing ding hi lele. Tua ciang Ruth pen koi lam kithawi? I Zomi nungakte maw ka gen nop mahmah hi a. Kigiancisak. A gianci lawmlawm lai khol lo. A ut uh ciangah a laidawk tawh, a pheidawk tawh, a ut bangah puansilh napi na a hiang tangval kician mahmah khat khawng mu leh hopih ngam lo. Hopih nuam lo se. A tha bel hoih ahi hang mawk ci e. A mel zong sia kei ahi hang maw, na bu tuak mawk ci mawk e. A hamsia dingte e lele. Mi tua bang hi lo. Falamte, Mizote, nungakte khawng maw, a thupit dan uh hong gen ning e. Tangval mel hoih mu leh, U Thang, U Thang ci mawk uh e. U Thang ci mawk uh e. U Pau, nan dam maw ci mawk e. Aman zong thei ngei lo e. Kuate hi a leo ci mawk e. Hopihpih mawk ahih ciang U Thang, U Pau ci ci mawk ahih ciang a tawpna ciang amau man mang ziauziau ve. I lawmte pen tattih nei mahmah le man suk ziau le. A kiteng hi mawk in pasal hoih a ngah hi hiau mawk e. Ei ate pe kiziancisak. Nang koi tengah om na le? Ci zen a. Hopih nuam nawn lo. Man lel ding e tua a thupite khawng, amen. Thu ngen ding Topa, hih pa thupi tuaksak luang, kei a dinga na koih ahih leh hong hangsansak in bang ci phial lel ding e. A takpi hi ve ne. I mi mipil tangval thupi, sia thupi cih teng bang hanga namdangte nei a. Ei a i numeite, zu nene khat khawngin na ciam nuihnuih a tawpnate pa tua. A piu ci sangin hi beng zui ta mai ning e ci lo dia. Guai, a mun san dinga hangsan theihna kisam hi. Amen. Ruth pen aw, thupha ngah ding nu pen Naomi in a gen takteh Pasian vai kei ci dek lo. A khekhuan tawh a lut to hi ve ne. A taktak hi ve, lut ta e, tuna a puan kawm a lut e, hiah Boaz a lum e, a puan kawm a lut taktak ta e. Lum hiau mawk, Boaz a khephung a lum mawk, namtui vauvau lai. Zan cianga mawza, zan kim cianga khang loin a khe khuan tawh mi khat om ahih cianga, kua na hia? Ruth hi ngei. Eh, Ruth, nang hia bang hi na hia? Hih khua sunga ka tanau teng lak pana nang ka naihuai pen hi ci ei. Ci mawk. A khiatna pen bang ahi a, kei hong kuan hi ta ka ci ei mawk ve. Hong kipumap hi nga ci mawk ahi ve. Kei pen bel na zi dinga a ut hi nga ci mawk ahi ve, ek leuleu. Vai bel ahi leh a khau pai mahmah hi ta ahi ve maw. A laisai maw, a laisai. Tua hi leh na khawl dih o, na khawl dih o. Nang pen numei kician na hih kong thei ci maw. Pasalte a zui het lo, pasal tawh a mawk lup het lo numei na hih ka thei ci ahi. Halleluiah. Nang pen numei thupi na hih ka thei ci ngiat ahi ve tua zan kim in a maw. Guai. Meigong ahi ve le. Nungak hi lo ahi aw, Ruth pen. Na thei uh hia, khua sunga tangval thupi penpen pa tawh tuna a kizom hi ta ahi. Meigong nu tawh kizom hi mawk ahi. Bang hangin meigong nu tawh kizom ahi? Meigong mawkmawk hi loin Pasian tawh meigong e. A pasal zong a deih lo a, a nusiat hi loin a pasal a si e, a ngaih mahmah. Ei pawl a dan hi lo ve. Ei pawl a a thak zaw khat a om khak lai cih kha. A khauh pai zaw deih cih khawng ahi lo bel manpha lo e tuate maw. Tua bek kiten ma ngaihsun ding, nasia taka ngaihsun ding e. Bangci, ei, tua hi leh hih teng a lum suak in ci mawk ahi ve. Tangvalte bang na ci ngaihsun uh le aw. Papite zong ci mai ni e. Hih khe khuan tawh zan kimin numei mel hoih mahmah khat a kithawisa in hi mawk ahi ve maw. A kithawisa in hong lut mawk le pen ka laisai, ka vengte un ah, ka veng ua numei a piuci khat le tangval no khat innkhan sung khat a om ahi ve. A tua a piuci nu in ah a kem ahi ve tua tangval no pa pen. Ka veng tangval teng mun ah a sak mual nawn pan a en den kei in ah lunghimawh mahmah uh e. Lunghimawh mahmah. Guai. Hia a piuci nu le hia tangval no pa pen innkhan sung khat ah, inn sung khat ah amau tegel bek om ci pen no bang na ci ngaihsut uh a ci maw. Khat pan dawng in ah, uipi le sagu bawk koih khawm leng tua mah tawh kibang lel lo dia ci maw. Uipi le sagu bawk koih khawm bel kikei ding hi cihna hi maw. Tua bel amau ngaihsutna hi en thei khang maw. Boaz ah khekhuan tua a baihsa hong lut pen Boaz in luppih dek lo. Lawng dek lo. Tua ka khekhuan tawh nawngkai in ka pangah hong lum in zong ci dek lo. Mi hampha dingten Pasian zahtak e. Amen. Na paina lampi khatvei na khialh pen a tawpna hi le hoih e. David in zong khial mah e, a tawpna hi pah lian e. David mi zi mi ta tawh khatvei bek mawh hi e. Nihvei mawh lo. Khatvei hi sia. Kikhial thei e mihing, a khial lo ta om lo ding e. A hamsiate i cihna maw. Ahi hangin a khial lote a hampha e. I tangval lai a i khialh loh pen Pasian thupha. I papite i khialh loh kan zong Pasian thupha hi lai. Ahi a khial khate nangawn pen David bangah a kikhel theite thupha om lai. En vo hiah. A khon a zi la lo ve. Tulai tangvalte nungakte a khon a zi kila pahpah luai. Lupna khan a kihel, lupna khan pen siang gen mahmah leng hotel no khat hi ta hi. A tua tengah mei zana nai 2 nai 3 dong mei mit cih pen Pasian it mahmahte zong pen mateng kah huai mahmah ta hi. Tua hi cianga kihel dan khong kidop huai mahmah. Pasian na zahtak le na thupha om ding, na zahtak kei le na thupha om lo ding. Lawm na ngaih teh ka khantana dingin, ka zi dingin cih ngaihsutna tawh ngai bek dingin, lawnnopna, thamnopna, zutnopna tawh ngai kha ngei lo ding, thupha na ngah lo. Amen. Halleluiah. Boaz in oltaka ama tung a ki-ap numei pen na khawl lo, zingsang dong lum hi diat o. A puanzal seh ahi ve. Nam dek lo, lawng dek lo, tham dek lo ve. Jesu tawh tangthu at dingte innkuan. Mite a ut bangin ta inteh, mite a nuam bangin ta inteh, mite tua ci tua ci inteh, kei kitangval lai zong om e. I tangvalpite khong zu hong kham un a, a tawpna ciangah bang gen uh hiam cih leh ken tua nu phan, ken tua nu tua ci, tua ci, tua ci, tua ci, tua ci, hong kigen ziahziah, hong kigen ziahziah, numei a luppih khempeuh gen ziahziah. Ei i luppih ding cih teh i kawi khat zong om lo. Amau mai-ah pen tei kha ciah kei. Ziang gen leng lawhsam ngingei kei. I gen ding sipuazi khat zong om lo ei a. Siang gen mahmah leng ngaihsunsun zong ngah lo hi lai. Lawhsam a cia lawhsam. Ahi hang tua banga lawhcingte aw, a si khin tawh, a hamsia nam tuamtuam tawh, enhuai vet lo, a lawhsam mahmah, lawm ngaih takpi zong a ngah zo lo kici pa pen zi hoih mahmah ngah in ah, Pasian it mahmah zi, a mel zong mentami a bang. Papi pawl heh kei vo. Siapan a zi phatphat ci kei vo. No a tek phat vo. Halleluiah. Ei a tek phat ding mi a zong phat se kul lo. Pasian in hong pia thei e. Amen. Zatangvalte kidawm un cihna hi. Tua ciangin a bang ci hia? Hih tengah en vo. Ruth zong inn a ciah leh, an seu guk tawh ciahsak. A pil dan maw? An seu guk tawh ciahsak. Inn a tun ciah an seu gukpi tawh ciah ahih ciangah khuavang ma ciahsak ahi ve leh. Mi hong theih ma in ah, mite na a hi lo khat hong ci inteh, tuaten, tuaten hong mu kha leh na min dai kha inteh ci-in ah ciahsak ziau. Khuavang ma ciah kuama muh ma. Inn a tun teh Naomi in ah, a ci a ni bang ci. A hoih hia? Na lupna a senpi hia? Na hih ngam hia? Kong sawl bangin na hih hia? Nu, a khekhuan tawh lum ing. Zante hong tho in ah, kei sang a nai zaw mi khat om hong ci. Na deih khempeuh hong bawlsak ning. Ahi zong kei a kilawm pen hi lo, keima khat om ahih takteh tua pen hong dong ning ci hi, cih ciangah, ei, tuni aman ni tumsak lo ding hi, na vai hong siangsak ding hi ci. Amen. Boaz in zong kongpi kiang pana tua a tanaupa sam in ah, tetti mi 10 sam in ah, en in, tu-in ah Elimelek a neihsa khempeuh, ama tungah a neihsa teng gam a luah ding, ama min a kiphawk nadingin ah na la ding hiam a cih takteh, la kei ning ken. Ken ama innkuan la zo kei ning. A neihsa teng luah zo kei ning cih takteh, tua ahih leh ken la ding hi. Ama neihsa teng, a zi, a monu Ruth pen kei a dingin, ka zi dingin la ding hi. Tetti dingah a veka sam in ah zi dingah la hi. A picin dan, picin dan ci sin ua le. Amen. Guai, zi kilak dan tua dan le. Hong zui ziau ta ning, u Pau, kul sese kei. Paden a khau ka hong khesuk ziau ning. Ka nu mahmah kam tam lua. Vok zong gawh bek khen teh. A taktak teh hong khen kik in teh khawng ci lawi ve. Amen. Teci ding sam ngiat, mi teng thukimna la ngiat, Naomi thukimsak ngiat, nasia takah pawi bawl ngiat e. Pasian min tawh kiteng ngiat e. Halleluiah. Amen. Boaz in zi nei ta ahih ciangah lungdam lua, nuamsa lua, a zi kua? Ruth. Boaz i a pa kua ci ahi? A nu pen kua ci hi? Rahab. Rahab i tapa pen kua ci hi? Boaz. Boaz i tapa pen, a tupa pen Jesse. Jesse a tapa pen David. David hong pianna khanggui pen kua hiam cih leh Ruth ahi ve. Gentile mi a kici Pasian nei lo numei khat tungtawna Jesu hong suak thei ahi ve. A tangthu kilaih ahi ve. Meigong nu pen thupha ngah nu suak ahi ve. Mi lawhsam nu pen nek ding zong tawm a, mi an neng tawm nu pen an neng tawm nu hi lo in an sal nei nu suak ahi ve le. Amen. Pasal khuai nu pen pasal khuai hi nawn lo in a, pasal nei bek hi lo, a pil mahmah le Pasian it mahmah pasal nei nu suak ahi ve. Halleluiah. Meigong a kici nu pen tu-in ah ta hong nei in ah, a ta a tu Pasian teeltuam mi suak ahi ve le. A tangthu kilaih mang e, Ruth. Tua ahih man tuni a thupi in bang hiam cih hiah, hamsiatna pan hamphatna, samsiatna pan thupha ah, kamsiatna pan kamphatna na pai nop taktak leh a lampi na zuih kul e. A lampi zuih kul ci vo. Kithawi o, nuntakna kikhel thei ei, tangthu kikhel thei ei, khanggui kikhel thei ei. Kithawi o, kalthak suan o, Kha Siangtho in na ut lopipi hong kaigawp bawh ding sa kei o. Ki-ap ngam o. Naomi bang hangin ah Ruth sawlkhia nawn lo? Ruth in bang ci, a khentat sinsen a Naomi in mu a ci ve le. Na khentat sinsen a Pasian a muhte maw, lungdam mahmah hi ei Pasian, halleluiah. Ka zi sim lo numei himhim tawh mawh het lo ding hing ci, pasal khawng khentat sinsen vo. Lawng supsup, tham supsup lo ding hing ci vo. Papite ka zi sim lo numei dang himhim lunggulh lo ding hing ci khentat vo. Nupite ka pasal sim lo numei dang himhim hopih lo ding hing ci khawng khentat vo. Khentatna kician nei vo. Zu ne lo ding khentat vo. Tep le muam zang lo ding khentat vo. Khentatna kisam hi ei. Na khentatna pen na mailam ding hi ei. Amen. Tuni dong kamsia na kisakna khempeuh a mangngilh dingin Pasian in nang tawh tangthu thak at lel ding hi. Na mai-ah hamphatna nong ngak, lawhcinna nong ngak, nopsakna nong ngak, nang tungah tampi kinga hi. Na teel ngam leh Pasian in nang zong thupha hong pia ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah Ruth ah bangin ah i nuntakna kalthak, cihtakna, Pasian it takpina le zahtak ding lawmte zahtak takpi in Topa deihna lampi ah a hangsan ding, thupha lampi ah a hangsan ding, tha a san thak ding Topa in na nuntakna thupha hong pia hen la. Na tangthu a thakin ah namtuisak ta hen. Na hamsiatnate, na inn sungah mite hong simmawhna a kici khempeuhte hong simmawh ngam nawn loh dingin thupha tawh hong laihsak ngiat ta hen. Hong neu muh sim gige, hong en neu sim gige tenah hong en neu, hong simmawh ngam nawn lo ding, na thupha a muh takte hong zahtak dingin ah a thakin na nuntakna hong lamthak ta hen. Halleluiah. I vekpi-in a dingto ni. Amen.